Selamat pagi. Selamat pagi, dunia. Selamat pagi, duit-duitku. Dan selamat pagi, Kambang Cayo Ameh. Awali pagi hari ini dengan menghitung duit-duit yang ditinggalkan my husband. Manga aja tu? Dek a. Padiah, Mi, ah. Mencret ah, sangat ah. Dek a nak Mami ko, busuak kan tingga lai. Sakik. Sakik dikit. Ih, dah, dah. Padiah. Apo ubeknyo, eh? Capek lah. Oh, iko nyo. Iko ubeknyo, ah. Dari di ma cari daun tu, eh? Sia minta tolong ko. Di ma cari ubeknyo? Rapi alah, api alah. Oh yo, Stefani lah yo. Ayo, ampek Stefani lah, leh. Eh, di ma ka dicari daun-daun ko, eh? Eh, ado ndak urang rumah yo? Boleh, Mak. Assalamualaikum. Oh iyo, Ustaz. Waalaikumsalam, Ustaz. Masuaklah, Ustaz. Ah, permisi yo, ambo masuak. Tek, ko nota 50 juta untuak masjid Al Ikhlas, Tek, ah. Beko se lah, Ustaz. Di sini tolonglah anak, Ustaz. Nah, dek a nyo, dek a naro. Satiap hari dari tadi pagi tu, Ustaz, ado ubek mereka je, Ustaz, ah. Oh, iko lain, lain, lain. Ah, tu sabanta, sabanta. Sabanta. Makasih banyak, Ustaz. Yo, assalamualaikum. Capek deh, Ustaz. Ayo, iko ado. Ah, ko. Ko diabuih, diminum ayo bisa ko. Eh, latiah ni. Lari ya. Astagfirullah. Eh, tolong, Jek, Jek, Jek. Ha, Jek, Jek. Kama, Ustaz? Tek Stefani ya. Sasanang, Ustaz, ha? Ha? Eh, ya, dah, dah. Udah. Udah. Jago lah ya. Duduk lah, udah lah. Ada. Udah, sampai bilo Uda ka mintak iko ka Uda? Lah panek cak nahan malu ah, dek parangai Uda tu jo. Yolah, capek karajo dulu ah. Jauah rumah tu ah. Ndeh, baa lah tiok den kalua ko, eh. Ujan se lah ditaruih nampak dek den, eh. Ko lah bantuak ko lah kalau urang pambawa berkah. Bantuak ko den mambari berkah ka dunia kasadonyo. Tu, pambantu Tek Nai tu ndak? Yang tuli apo tu? Hoi, hoi, hoi. Santai. Manga, Tek? Oh, akau nan pambantu Tek Nai, Tek Nai tu, yo? Iyo, baa tu, Tek? Kau nak tahu doh? Patang dek kau mah, den kan bajalan-jalan keliling-keliling sore gitu, ado mah nampak nan ameh-ameh gadang, den patang kan. Ah, tu ah, lewat lah Tek Nai gata tu dek kau kan, samo si ustad-ustad supaik capaik tu dek kau ah. Cubo Bacakak lo den jo nyo di kau sabanta di siko patang tu, lai tau kau. Deh, jajok nah den mancaliak paja tu, rusak citra kampuang ni gara-gara paja tu nyo. Tek, nai jo ustad tu, Tek. Iyo, dek kau, nyo bantuak bercinta nyo jo ustad tu, dek kau, kan nyo si capai tu, ah, deh lah. Gali-gaman sih lah den mancaliak paja tu, tadi gali-gali den mancaliak nyo, dek kau. Iyo, Tek. Iyo, dek kau, cek lai mah. Parah lah kau digaji dek paja tu, duh. Kalau gaji alun dibayia Tek Nai lai, Tek. Soalnyo Cen alun sampai sabulan karajo lai, Tek. Oh, iyolah. Den pai lah dulu. Bye bye. Deh, masa iyo Uda capai jo Tek Nai? Oh, paja sok-sok kayo tu, tu nak. Padahal iduiknyo mah lakinyo dari warisan lakinyo nyo tu. Antah lah gadang-gadangnyo di kampuang ko, dak tau nyo den, den siang urang balaki, dak ado manggadang-gadang untuak paja tu doh. Gata lo tu lah, gata jando lo tu. Assalamualaikum. Ayo, Jan, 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 langsung sajo karajo, Jan. Tadi, Tek. Langsung sajo karajo lah. Ya, lamo bana Ustaz tu, eh. Lamo Ustaz tu tinggal. Eh, Jan, pindah. Ah, barang pasan capek lah. 50 lah, Ustaz. 50 baa ko? Minyak maha kini. Minyak baa, ndak ado 50, 50 lah. Ha. Oh, murid. Ha, Assalamualaikum. Mana? Tak ado. Pampili. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Ko daun. Maaf, maaf, Tek. Ah, tenang sajo, Tek. Mudah-mudahan capek, Tek. Pasti, insyaallah, Tek. Jadi, Ustaz, makasih banyak ya, Ustaz. Samo-samo. Ah, ambo pai dulu deh. Assalamualaikum. Cen, Cen, baliak kau. Apo, Tek? Ah, kau urianlah kaki si Naro ko dulu, den raci ubek dari Ustaz tu dulu, yo. Yo, Tek. Den kakak mu. Deh, kama lah cincin den tu, ha? Deh, kalau tu berharga bana. Kama yo, eh? Ah, halo, Tek, apo? Ah, di, santa, santa. Yo. Yo, yo, jangan di jalan. Woi, tu, manga? Cincin den ilang, surang den mancarian, nah. Manga, Tan? Dia ndak tahu di den. Eh, beko lah tu, den dipanggil Tek. Nah, beko lah, beko. Bawa pacar aku ko. Aneh den ni. Mano, eh? Eh. Malah aku, nah. Nah, Roy, ko ubek mami gue anu tak anak sayangan mami. Assalamualaikum. Manga, Tek? Eh, si Naruko sakik, anak banget, Tek, deh, aduh. Manga, Bang? Lah, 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 lah. Pan, Pan, ang jago si Naro, Cen, Cen, karajo lah kau lai. Jagoan si Naro, Pan. Cen, jago apa lah? Manga cincin Letmat tu, Bang? Eh, ndak tahu den, Pan. Tapi sanang ati den diureknyo, dang. Asuah, dang. Mantap, mantap, Bang. Tuh, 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 tuh. Dari ma ko? Eh, Mat. Den siap mantan Pak Ustaz tadi, nyo kaja-kaja aja tadi. Aduh. Oh, apo anak Tek Nai yang si Naro tu mah? Ayo. Ini sakik paruik, mencret-mencret. Tu nampak Ustaz tadi mambaok daun tu, nyo tadi, ah, daun-daun model apo tadi? Sakik siku diambiak tadi. Ko daunnyo diambiak Ustaz tadi? Daun ah, biar den tahu daunnyo, nah itu doh. Ah, den dari ide. Ah, tahu daunnyo kan? Baik, tahu kan? Ah, aku bisa pok dak ko. Maelokan namo citra namo di kampuang ko. Dek awak nolongan Tek Nai. Iyo, nak. Ya kan? Apolah awak cari daun. Langsung kali, nak. Tak ada tu mah. Kesempatan. Wah, kanan kiri, kanan, kanan. Capek lah, ndak sabar den dah. Oh, itu daunnyo. Oh, iyo. Pasti sehatnyo tu mah, paja tu. Lah, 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 tu, nek, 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 nek. Ah. Samo lah, ah. Iyo, iyo, betul, betul. Terus, nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, manga Uda kamari? Ado Tek Nai, Cen? Ado. Tek Nai. Oi. Uda Cen mancari Tek ko, ha. Ha, manga baliak ka rumah den? Ka manga liang baliak? Tek, masuak dulu den, Tek. Masuak, ha. Assalamualaikum. Ah, Assalamualaikum, Tek. Tadi danga kan si Naro sakik, Tek. Jadi ambo ado ubeknyo. Memang manjur dari keluarga ambo, Tek. Ui, indak, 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 indak. Beko kalau racuni lo anak den. Indak, Tek. Iko emang manjur ko, emang dari keluarga ambo, emang dari dulu make iko. Apo lai untuak mancari si Naro ko, Tek. Kalau ndak manjur, Tek, uang kembali. Ya. Ya. Dipasti dijamin manjur ko, Tek. Kalau Tek iliang lakang lo, ndak cayo, Tek. Yo, ndak baa doh, Mi. Cubo se lah, Mi. Tagai yo bana manjur. Soalnyo tadi tu masih sakik bana jo baru, Mi, ah. Yo bana ko? Lah yakin? Iyo, Mi, yakin, Mi. Dah, dah cubo lah, Mi. Cecen! Yo, Tek. Langsung kau abuihan daun dari Uda ko tu, ah. Ah, sini, Tek. Capek, Cen. Yo, Tek. Melele doh. Ko, Tek, lah siap, Tek. Iyo, iyo, makasih, makasih, makasih. Nah, langsung minum, langsung minum. Nah. Bara sabadan. Makasih banyak, dah, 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 kuat, dah, mantap, dah. Udah lah. Namo sia? Namo sia? Kurit, kurit. Ah, kurit. Jangan, Ren. Ah. Mana? Jangan, dah. Eh, ni kok. Ah, kok lah, kok lah. Langsung ni, kok lah. Cuba, Ren. Ni, macam mana dia? Ah. Ate. Eh, tunggu, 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 tunggu. Etek agiah kalian pitih, ah. Kasih yo lagi, ah, mau bayar anak etek, ah. Si Tek. Apa yang lalu? Ah, untuk orang mah. Makasih, Tek. Makasih, Tek Nai. Thank you, Mami. Ah, dah. Cepat, Nai. Eh, lamo lah, capek lah. Tek, makasih banyak ya, Tek. Ah, ke rumah. Hebat ubeknyo, Tek. Iyo, Tek, sehat, ah. Ubek ado giang tadi tu. Mako bisa langsung sehat tu si Naro tu. Punyo keluarga Cen tu, Tek. Nah, kau menyembah lo. Tek, Cen pulang lah yo, Tek. Oh, iyo, iyo, elok lah, elok lah. Samo je, Tek. Samo je, Cen, ah. Apa, samo. Cen kau doakan masih banyak ubek tadi, yo. Iyo, Tek. Pulang lu, Tek. Yo. Tek, pan pulang lu, Tek. Yo, elok, Bang. Kami ka kadai tadi. Ado ka dibali, yo. Elok lah, Bang. Alah. Malah cincin den tu, ha. Atu. Bawa. Tolongan den lah. Cincin tu hilang. Cincin? Di ma latakan? Ndak tahu doh. Masa bisa hilang? Ndak tahu, dah tolongan den. Iyo, iyo, iyo. Di ma latakan? Iyo. Ado juga yo. Ah. Warna apo cincinnyo? Coklat, ado amihnyo. Ih, warna cincin samo itu tanah. Ah, ini kecil nah. Ya tu, lah pandai mancari ndak ni sobok di den tu lah. Ayolah. Makasih ya, Ken. Den pulang dulu deh. Ayolah, dah tu. Dadah. Hah? Iko cincin Cina. Ya Allah, makasih ya Allah. Soalnyo cincin ko barang ka mano untuak den. Nah. Anang. Capek tu. Dari iyo tu atau ndak, Kak? Ndak, bara. Intan sih. Oh, iyo ko bara. Tu dah banyak dah. Tu ada banyak dah. Tahu, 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 tahu. Tanya Ustaz, aku ubeknyo Ustaz, tolong lah, Ustaz. Ya, biasa lah, beko se lah, beko se lah, itu Ustaz tahu ubeknyo tu lah. Ya, sakik apo? Ya, sakik baru dari tadi pagi, Ustaz. Lagi. Lagi.